Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри ал выляв юррин фестивалӗ иртрӗ. Сцена ҫинче янӑракан юрӑсене начар илекен ҫынсем те ӑнланма пултарчӗҫ. Сцена ҫине тухакансем кӗлетке, алӑ хусканӑвӗсем кӗвве ҫеҫ мар, юрӑ сӑмахӗсене те кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла майпа япӑх итлекенсем те юрра ӑша хывма пултараҫҫӗ. Чӗресен пӗрлешӗвӗ фестивале хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пырать. Кӑҫал унта 70 ҫын килнӗ. Ку конкурс сасӑсӑр чӗлхе конкурсӗ шутланса тӑрать. Япӑхрах илтекенсем, илтменнисем вӗсем те юрлама пултараҫҫӗ. Хӑйсен творчествине кӑтартас тесен те вара вӗсем сасӑсӑр чӗлхепе юрлаҫҫӗ. Эпир те вара студентсем, ачасем ҫав чӗлхене вӗренетпӗр. Тӑрӑшсах ӗнтӗ хамӑр эмоцисене кӑтартас тесе сасӑсӑр чӗлхепе юрлатпӑр. Раҫҫейре иртекен сасӑсӑр чӗлхе конкурсӗсенче начар итлекенсем тата пач илтмен ҫынсем ҫеҫ хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти фестивальте вара сусӑрсемпе пӗрлех лайӑх итлекенсемпе калаҫакансем те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Коррекци педагогика кафедра доценчӗ Татьяна Кожанова ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ку пурте пӗр тан пулнине ҫирӗплетет. Сусӑрсене сцена ҫине тухни хӑйлӑрах туйма пулӑшать. Тӳресем алӑсене тӗрӗс те вырӑнлӑ хускатнине тата юрӑ сӑмахӗсемпе пӗлтерӗшне уҫӑмлатма пултарнине мала хураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Марина Рябцева, Сергей Рябчиков.